Borok twma hwnba borokni program no nugwi chini Tripura Mothani adongrok kwbangma kha dukho nangnai, haini bagwi se chwng tini kok phirokmung ma rwo. Chini borok rok kha ta twi di, bebak borok tatal mangsi khai tongo. Borok IPFT tei BJP borok thansa se hinkhe twmani karonwi borok joining khainani nang. O kokno twiwi tini chwng Tiyari Mairango chwng kok ma phirok khe borokno, je aswk sawi, belai khe hambai, jotono chini takhuk bukhuk rok nai tongnai rokno, borokno belai khe hambai ma rwo. Hambai sir. O sir, nini bumung khe kisa sawi khna rwdi. Ani bumung khe Sukho Wasi Jamatia, ang kaisa Central YTF ni Vice President, Amarpur ni. Sir ni hinkhe? Ani bumung khe Sanjoy Jamatia, Amarpur Block Committee ni Organizing Secretary bo tongo, tei kwtal committee koklo khe aphano aphano sijak. O sir ni hinkhe? Ani mung khe Indra Mohan Jamatia, Dalak village ni chairman. Prothom ang jotono no thoi kaham janago ani kha bai. Oro jaga o tini chwng press meet ma khlaimani kheno, karon kheno miya IPFT song dal amo nini Duluma SD school o borok kaisa sonmilon, joint sonmilon khlaimani jaga no twiwi ni kaisa press meet ma khlai. Borok jebabe chini Tripura Mothani borok no borok IPFT songni loge o joining khlai hwn, borok opoprochar khlaimani bo kuno obo fake news si, borok fake si. Ang oro Dalak village ni kaisa chairman, ang pura puri ni bosba bo BJP o tong, bosba bo IPFT o tong, bosba bo Tipra Motha tong, bosba bo CPM o tong, ang pura puri sai mano. Oro jaga nukjakha je miya phoro 17 poribar borok oro jaga borokni IPFT thani o borok surrender khlaio, joining nao hinwi samani. Bo sudu oroni je age BJP o tongnai borok si, bo kuno aro chini Tipra Mothani borok ya. Ani bagwini ani khajani takhuk bukhuk rokno, ani Tipra Mothani adong song rokno ang ma janago. Kuno ono kha baijanai kok kwrwi, kuno kha dujanai kok kwrwi, omo kaisa fake news si, borok kaisa soro. O sir, tini twmani bagwi press meet khlaikha, kisa sawi khna rwma khe belai khe chanai. Tini chwng press meet ma khaimani khe hai si, miya September ni 6 tarik 2021 ni salo Amarpur bisingni Dalak bisi bisingni Duluma school nokhlao IPFT ni ringkhlaimani bai kaisa joining program wngkha. Aro manjak phaikha borokni neta tabukni montri Mebar sab. Phiyaba aroni bo kaisa yok yawi no chwng dalar kok pirmungno twiwi no tini chwng press meet ma khaio. Dalar khe hai si miya o borok 17 nukhungni prai 50 voter bara wngroknai na borokni thani bo BJP ni, jotono BJP ni IPFT o thangkha, join khaikha IPFT o. Phiyaba borok twma sakha, chini mothano thansano sukrona bagwi, chini supporter rokno bwkha udru mudru khai rwna bagwi borok BJP ni IPFT o join khainai rokno bebak Tipra Mothani se phaio hwnwi sao. Bono chwng chajakya tei omo hai dalano chwng selengmani bagwino tini sara chini Kokborok koktwma phunugwi tongnairok tei joto chini supporter rokno tei aswk simiya joto o news no nai tongnai rokno no chwng srai srai khe sai rwna muchungo, siroi rwna muchungo. Miya 6 tarik September 2021 Duluma kami, Omorpur bisingni Duluma kami o aswkni BJP ni IPFT o hanai rok khoroksa phano, khoroksa phano Tipra Mothani kwrwi, bono chwng srai srai khaina muchung mani bagwino chwng tini Tipra Motha Omorpur Block Committee ni saktharmani bai kaisa press meet ma khaikha. Hambai sir. Tini chwng Tiyari Mairang chini Tipra Motha office o kaisa press meet ma khaikha. Ma khaimani karon wngkha miya 6 tarik o Dulukma SB school o kaisa IPFT songni program tongmani. O jaga o borom gwnang Tribal Welfare Minister Mebar Kumar Jamatia khud no phaiwi bo joining program bo manjak phaikha. A jagao bebak Tripura Mothani hi borok joining namano twi chwng tini kok phirokmung wngma rwkha. O jagao joining khainai wngkha bebak Tripura, sorry, BJP ni borok mangsi, bo bebak ani parani ang sinibo, borokni bebak bumung soho ang borokni proof rwui mano. Borok twma hwnba borokni program no nugwi chini Tripura Mothani adongrok kwbangma kha dukho nangnai haini bagwi se.